Indian Meteorological Department atumpen non nangkeli ji arni Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Sub-Himalayan, West Bengal adimalong nipho arve kejang pikji aphan ke pangdak pon. Lason si non malom arve kejang penajok langroy arai ke do atum langket hepen pinangan sungnang dolo. Lapen langket hepen hem ke do athai kawe kithi kejangan ta dolo. Lasi karbiang long along alang roy arai ki do tum setame kachire pen ke do bang akinang sot non amat Indian Meteorological Department pen ke pangdak pon laki Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Sub-Himalayan, West Bengal adimalong nipho apharman arve kejang ji aphan ke pangdak pon pedolo. Indian Meteorological Department atumpen ke pangdak pon ating laki 40 to 42 degrees Celsius an arve kejang ji aphan pangdak pon thu. Lasi jesimet asam angkang along kido araratum langroya kung along kido araratum kachire pen kido kethak ji aphan Indian Meteorological Department atumpen pachini pong. National Desk Report, Karbing Long Life.